Kangbura Teron ahem chojun chuko mate sining recho karkli kaphejopon. West Karbi Anglong Langmepi amang Inghi arong amekar Kangbura Teron ahem chojun chuko mate sining recho aphan chethok chirpon. Labangso along kachophapon donrap mate horak pho an chophaponlo. Kechengsi ke niu ahorhak, ingjir mete, akibi bili lapen arloso niu. Labangso along habe bangchok apharman avan piponji. Labangso bidan kemen kaningjepon lamthe ke lapuson henlo. Langmepi Inghi Kangbura arong ne heloving pen thongja, itum ne puna ba ne tana ba dunte, ladak ne punu ahem, ne pesar ahem si, itum arnam kethe, arni kethe, arnam asot, arni asot, ne kim pare rak pare arnam, ani khipilo, dampilo, thokpilo, jirpilo lasi, eta api bang throk phar, bang throk pon ta ne ta chirolo, lapen itum achor isi ari isi, lapen itum hamphang isi, hamchong isi aphan ta ne chirolo, ne ladak punu ahem pesar ahem ne heloving pen kevang ne thongja pen, guru nangbar kota nangbar ke, ne amut peme piko, pilo, akan peme pilo, ta mo, punu atum pesar ta ne kangphak kangchor ke, choklem arongpo, chodam arongpo, lasi, eta arnam kethe aphan, ne kethe aphan, bari the arnam aphan, bari arnam aphan, lasi, ardom pilo, ardi pilo, khipilo, dampilo, lasi, pini ke habe atum ar atum ta pusi, ser van dokok, ru van dokok, arnam, so van dokok, ni van dokok ke, ser van nangcheron pi nangpo, ser van ru van nangcheron pampi nangpo, lapen chungsam nangpo, jungsam nangpo, habe atum ar atum ta mekar do, mithur do, atum ta rong sar do, rup sar do, lapen rek thai do, atum ta phili mu do, si atum ta ne ta thekse rida ta si, kursar hin meke, ne ta, apan si ne ta, dak punu ahem pesar ahem ne heloving pen kevang si, ne kuru nangbar dun, kotang nangbar dun ke, ne khipilo dampilo, ta non pini ke, non repheng that-et bu belang, lasi non bu be aphrang konchi kundat, kundang pi an si, ne hin pen na kursar hin meke la, chalo, kardom. Horhak. Horhak kan si van. Oh, nelitum achor ke horhak ta hoklo, horhak alam ta neli pupo. Horhak ke nelitum achor ke horhak akpho. Lapen nelitum ke number isi ke nelitum ke nihokong lo. Number hini abang ke ingjirlo, arsuning lo. Lapen ke ingjirlo kong lo, lapen phili akong lo. Lasi par ke horhak akpho, yes, nelitum achor ke horhak akpho si, thik cholo. Ha? Horhak abang horhak pholo. Ma arloso nihung lo. Pinso nihung te neli lo. Ingjirlo alo, ar ingjirlo kong ton hai atum lo. Man rong asar bete labang te au au de ne. Eta la holo la arloso nihung, pinso nihung. Mate, ai, aphili anta horhak anta duthai lo, horhak pho duthai lo. Lasi amur kanta pini abang ke, hang ta habe haren atum ta, mate rong asar rup asar atum ta, mate mekar methur, longri habe longpar habe atum ta, kham khe ave, theklong sar lo, amat amur kanta mesen lo, tana le, pani. Oh, de. Hello, hello, chup chup pet. Ahoklo pini dak neli muthade so ta dak Teron hem asor mehei atum along horhak nangdun. Seta ahoklo nangdun ta mesen lo, horhak ho tebuk ta patikuk unde patimang dunde. Ma chika keklem kedam ta mesen lo, amur kanta mesen lo, chidi ave china ave, aker ave angno ave, ma habe haren anta chok thai lo, kepha teng lo. Lasi neli ke pan lam ta ningje khe, pan. Pen ana arat lo, horhak kevan atum ke heloving heloving pen ha muthade pen ana same van pen kurusar atum abang ke abang ke thongja Morsing Teron arong atum si vanglo. Si rong asar abang ke nanglelo, son ru helo. Ke pini neli dak van kalana dun abang ke longri asar van si lana, lapen longri committee Langmepi arong along abang ke bidisar. Nah. Pini ladak Langmepi amang Teron hem Inghi arong. Neliphan. Kami pu pensi neli dak Teron hem along habe aman nangchetong lo. Lapen lapu neli do arvi do lapu lake longri asar lo. Lapu abang longri committee secretary. Lasi ladak pini nelitum la nelitum kebang kethenei la bate bari the, bari-e kethok pulo. Lasi dak Langmepi abang lo la pini neliphan abang ke la habe nangchohang pen neli la kecho linja abang ke neli daitol. Anchot. Neli la amun ka. Neli ba be kangtang amun pilo ma dak nening so hem si nangthak nang nam dun ni. Oh, man Nyokong abang bo. Lan lo. Nyokong ade. Mane tadi bo. Dak nangkehang si nelitum abang ke nangdun lo. Ya. Pilo amat dak Langmepi neli akhai atum. Lasi chojun phong samcheng nang amat. Nelitum ta thektheder dak ta thu nangbar nangkok. Aron nang lang chon. Ante ladak horhak ke komat si van? Horhak abang abang chethan rat ko ni. Kali la than dana.